Dumelang bana, dumelang metswalle ya ka. Le dumediswa ka lebitso la Morena Jesu, ke ntate Kwantlane Molefi. Mme ke tlotla ke le bolella ditaba tse molemo. Empa hee pele re etsa jwalo, ha re etseng thapelo. Tate Modimo re a leboha ka hore ba balletse Modimo wa rona. Ke rona bana re ntse re phela ntate, mme ebile re fa monyetla wa hore re tlotla re mamela lentswe la hao. Tate ya halalelang re kopa tshwarelo ya dibe, mme ntate re kopa o be le rona nakong ena e ntle eo re tlo fuwa lentswe la ntate Modimo. Re a kopa, re a rapela ka lebaka la lebitso le letle la Morena wa rona Jesu Kriste. Amen. Re a leboha he bana. Jwale ke tlotla ke bua ka ditaba tse thahasellisang, ditaba tse molemo. Re a bolellwa hore ho na le mohlang barutuwa ba ne ba dutse kae pela metsi a mangata. Ha ba dutse mono le metsi a mangata a ka kgamang motho, ya ba se ba bona Morena Jesu a etla a tsamaya hodima metsi. Ditaba tsena di tswa ka lentsweng la ntate Modimo ho Matthew chapter 14 verse 29 ho ya ho 31. Ha ba bona Morena Jesu a etla a tsamaya hodima metsi, wa utlwa ho ka ba motho ha se ntho e ka tsamayang hodima metsi, e ne le ntho e ba makaditseng. Ntate Petrose le bana ba bang bo mphato wa hae hore he, Morena wa rona o hlile o tla tsamaya hodima metsi, jwalo ka ha e ka o tsamaya hodima lefatshe fela. Jwale bona ba ka hara sekepe ba makaletse taba e. Maqhubu ana a otla ntate, a otla le sekepe sena se sisinyeha. Ba re ba makala kgele. Ha ba sa ntse ba maketse, ntate Petrose a ba sa tlola re Morena, a bua le Morena Jesu, a re Morena, haeba ke wena, mpolelle kapa o ntaele hore ke tle ho wena, ke tsamaya hodima metsi. Ya ba Morena Jesu o ho yena, tloho. Ho thwe Petrose a tswa ka hara sekepe, a ko nahane fela, na fela o utlwisisa hantle, e hlile a fela a tswa. Taba eno e bolela tumelo e ne le matla, tshepo e ne le matla e wa nayana le yona ho Morena wa hae ntate Jesu Kriste. Ya ba o tsamaya hodima metsi Petrose, a tsamaya jwale a sa tebe. Ho thwe ha a sa tebe jwalo, o na shebile mane ho Morena Jesu. Ka ha ntsa tsamaya, kelello ya kgutla ya re, o ntso tsamaya hodima metsi, wa hopola na ho te ba jwang ka moo, o bona maqhubua jwalo. Ya ba ntho tsena di a mo tshosa, ebile di tlosa maikutlo a hae ho Morena Jesu. Ya ba ha a sa shebile ho Morena Jesu, ya ba wa qalella wa teba. Jwale wa utlwa hore motswallenyana wa ka ha a teba, o na tlotla a kgaqa metsi. Ha a kgaqa fela, ebe wa kgawa metsi ana a mo kgame, jwale ebe o sa shwa. Empa itse ha a bona hore jwale ke a teba, a ba hweletsa ka lentswe le phefare, Morena, mpholose. Ya ba Morena Jesu o nanabetsa letsoho la hae, mme ya ba wa mo pholosa. E ka ba re ithutang ditabeng tsena, lona metswalle ya ka.
re ithuta ditaba tse bohlokwa haholo hore ha re le batho re phela lefatsheng lena le ntate Modimo a re beileng ho lona, re hloka ntho e thweng ke tumelo, haholoholo ka mora hore ebe sebe sila sa kena lefatsheng mona. Mme tumelo ke neo e tswang ho lehodimo e re fang hore re lokela ho tshepa Morena Jesu le ha ho bonahala mathata a hlwile manolo hodimo. Gore le ha o bonahala wele re sa tsebe hantle hore na ehlile moo ho tla loka, fela tumelo e re thusa hore re tshepe Morena Jesu le ha o le thata. E le go ho lona metswallenyana ka, re lokela hore re utlwe hore metsi a ka se jare motho, empa ntate Petrus o tsamaile hodima ona hobane fela e le Morena Jesu, e se mang kapa mang, e le montate Morena Jesu ya itseng tloho, ya ba kona tsamaya jwale taba ena ho rona re le bana e re tumelo e bolela hore le ha ntho e re tshosa bana ba ka, e sa tlwaeleha, empa ha Morena Jesu a re tloho, e le yena ya bua, re lokela hore re phethe. Ha re ho rona e ba mosa, e bang lereko, se ke la roha ka bana ba bang, ratang bana ba bang, ratang batho ba bang, ha re tshwarelang batho ba bang, re lokela hore re mamele mme re phethe taelo. Tumelo ko tshepa Morena Jesu ho feta ho tshepa borona ba rona. Boithuto ba bobedi bo re bo fumanang mona tabeng tsena tse monate tse, ke hore ha ile ha fela ntate Petrus a na dutse a shebile ho ntate Jesu, o na a tsamaya hantle haholo hodima metsi, ha fela mahlo a hae a ntse a tsepame ho ntate Jesu. Empa jwale ya ba o sa shebana le moya, a re o utlwa sefefo, a sheba maqhubu, a re halala o ya ba jwale o sa qalella ho teba jwang. Jwale taba ena e reng ho lona metswalle ya ka, e re ha le dula le shebane le mathata, taba eno e etsa hore le dule le tshohile. Ha o dula o shebane le bonkwapo banana ba o hlorisang, o ikutlwa o fokola, o ikutlwa o le monyane. Ha o shebana le diphoso tsa hao nako ena kaofela, o dula o sithabetse maikutlo. Empa ha o shebane le Morena Jesu Kreste, wa betefala, o ba sebete. Ka hona mahlo a rona ha lo Morena Jesu re ba sebete, empa ha mahlo a rona a dutse hodima ditshapo tsa rona le matswalo, re a qalella jwale re a teba. Ntlha ya boraro metswalle ya ka eo e leng bohlokwa e re nkang ditabeng tse, kore le ha Petrus a ile a bonahala a sa na le bothata, empa Morena Jesu ha ka mo siya, ha ka mo tlohela. Ntate Petrus o la re, Morena mpholose, mme mangolo a re bolella hore hang ya ba Morena Jesu o tlolla letsoho la hae,
jwale wa mo pholosa. Ha ka ba tjhetjhisa hanyane, ha ka ba go hosane, empa hang-hang. Taba ena e bohlokwa haholo bana ba ka hore le utlwisise hore le ha o ntso o etsa diphoso, le ha tumelo ya hao utlwa e fokola, le ha o bona hore jwale nna ke a hloleha, Morena Jesu o ntsa le teng moo o ntsana le wena pela hao moo. Ha ka ba nna o manya Ntate Petrose, ha ka ba mo sutumetsa, empa wa mo tshwara, wa mo pholosa. Ke lerato leo Morena Jesu a nang le lona ho lona bana ba ka. Taba e nngwe ya ho qetela ke ene ke batlang ho e tjho ho lona metswalle ya ka, hore ka nako e nngwe bophelong ho hlokahala gore motho a tswe ka hara sekepe. Hobane jwale wa utlwisisa hore ha o le mane metsing mane, sekepe se batla se fetoha setshireletso, se fetoha botsitso ba hao ka hare ho metsi. E le ho taba ena e re ka nako e nngwe Morena Jesu a ka o laela hore o bolele nnete ya hae. A ka o laela hore o rapele ha ba bang ba ntse ba tsheha. A ka re o be mosa, o be le reko ha ba bang bona ba etsa bokgopo. Morena Jesu a ka re ho wena leka hape ka mora hore o hlolehe. Mme ka hona ke re ho lona metswalle ya ka, le be sebete. Mme ho ba sebete bakeng la Morena Jesu ho bitswa tumelo. Mme ke batla hore ke kwale ka hore ke re metswalle ya ka, ho tla ba di difefo tse ngata tse tlatla tseleng ya lona. Mane sekolong ho ka ba thata, metswalle ya lona e ka le etsa dintho tse bohloko, bophelo bo ka le tshosa, empa le hopole Ntate Petrose hore ile ha sheba Morena Jesu a tsamaya hodima metsi, ha sheba tshabong ya hae ya ba o a teng, ha llela ho Morena Jesu ya ba wa pholoswa. Jwale kajeno sabateng sena le matsatsi ohle a tla latela, tsepamisang mahlo a lona ho Morena Jesu, shebang ho yena, buang le yena ha le tshohile bana ba ka, mme le mo tshepe ha dintho di bonahala di le thata haholo, di le boima. Morena Jesu o dutse a ntse a le teng pela lona, letsoho la hae le dutse le ntse le le malala a laotswe ho tshwara letsoho la hao. Ha re rapeleng. Ntate Modimo, re lebohile ka tsela e kgethehileng ka nako ena e ntle eo Ntate o re rutang mmoho le bana bohlokwa ba ho ba le tumelo, bohlokwa ba ho tsepamisa mahlo a rona ho Morena Jesu, ho tsepamisa maikutlo a rona ho yena. Ao Ntate, re leboha ka tsela e kgethehileng, re a ba rapella bana bana, re ba beha ho wena ka tsela e kgethehileng, ba sireletse, o ba hodiswe, e ba otle Ntate ya halalelang, mme e be bana ba hao ka botlalo, e tle ha ba le baholo ba holele wena, mme ba sebeletse wena Ntate ya halalelang. Ke a kopa Ntate hore molaetsa wa kajeno o kgorametse dikelellong tsa bona, ba se ke ba o lebala le kgale, o bope dimelo tsa bona hore ka tsatsi le ntle ba bone lehodimo la hao. Re a kopa, re a rapela ka lebaka la lebitso le letle, lebitso la Mmoloki Jesu. Amen. Ao metswalle ya ka, ke lebohile haholo ho tswa ho nna Ntate Kwantlane Molefi, ke re Ntate Modimo a le ruise molemo o sa feleng, le be le sabata se setle, Ntate Modimo a be le lona. Amen.